Angin kencang menerjang Mall Ambarukmo Plaza di Yogyakarta Minggu sore. Kencangnya angin menyebabkan lobi hingga bagian dalam mall porak-poranda. Sejumlah pengunjung mall pun panik berlarian. Video amatir juga merekam kerusakan yang disebabkan angin kencang di daerah istimewa Yogyakarta. Di tengah guyuran hujan deras, sejumlah baliho di pinggir jalan roboh. Sebuah kanopi tempat parkir kendaraan juga roboh diterpa angin kencang. Kanopi roboh menimpa 2 buah mobil yang berada di bawahnya. Kedua mobil pun rusak di bagian depan. Sebuah baliho berukuran raksasa di Jalan Kejayaan juga roboh. Beruntung, robohnya baliho tidak menimpa kendaraan yang sedang melintas di jalan tersebut. Polisi harus menutup sementara jalan agar tidak ada pengendara yang tertimpa selama proses evakuasi. Gereja Katolik Yogyakarta Kudus Banteng di Jalan Kaliurang Sleman, Yogyakarta ini juga rusak akibat tertimpa pohon besar yang tumbang. Tumbangnya pohon beringin tersebut menimpa aula gereja dan mengakibatkan rusaknya genting dan atap serta kaca jendela. Petugas langsung mengevakuasi batang pohon yang ambruk. Hujan cuma 5 menitan, angin kencang. Kencangnya seperti apa, Mas? Maksudnya dari arah mana angin itu, Mas? Angin dari arah barat ke timur. Setelah itu gimana, Mas? Setelah itu pohon, angin kencang, pohon langsung rubuh ke timur, arah timur. Mengenai bangunan biara. Ya, angin itu angin besar, bersama hujan deras, langsung itu kayak diyun itu baru langsung mabrak. Untung mobil itu berhenti di sini, ada 2 tadi. Hujan lebat disertai angin kencang yang melanda DI Yogyakarta menyebabkan banyak kerusakan di sejumlah wilayah. Hingga kini jumlah kerusakan masih didata oleh petugas.